Ассалаумағалейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазылушыларым. Біліп жүремін, жазылыңыздаршы осылай. Вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұратын. Подписаться деп тұрады осы видеоның астында. Сіз подписаться деген кнопканы бастаңыз, сіз біліп жүремінге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымды қарап шығыңыздаршы бауырлар. Өтініш сіздер әрине барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Telegram-да егер сіз біреудің номерін, сізде егер біреудің номері болса, онда ол сіздің номеріңізді көре алады. Ал егер сізді поиск арқылы тауып алса, онда сіздің номеріңізді көре алмайды. Мысалы, мен осы контактымдағы адамдарға хат жазсам, олар менің номерімді көре алады. Ал егер контактымда жоқ адамдар маған жазса, олар менің номерімді көре алмайды. Сіздер енді түсінген шығарсыздар. Достар, егер сіз Telegram туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист. Сол жерде Telegram видео сабақтар деген бар міне. Үстіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады. Оннан 5-6-аудан асат себебі. Әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине өзіңізге керектілерін қарайсыздар. Барлығын қарау міндетті емес.